na may nagaraway ko ha. Nagaraway ko ha, magatag. Bikangkang dila, bayon. Ninduta kayo diri mananay ug mamukot na o kinsan daw hilig mangisda na dire sa kuan barangay Bikangkang paingon sa kuan lungsod sa Morgado. Kinsan hilig mangisda na sa barangay Bikangkang na dire sa dapit sa maunay karsada paingon sa lungsod sa Morgado.